Hnub no na, wb thauj lawv cov yas tuaj mus muag na. Hnub no, nag hmo wb thauj nram ntug dej los ces hnub no wb ho thauj tuaj mus sab Pha La Vej na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, sib cog nrog wb caum caum wb mus saib lawv muag yas na. Hnub no wb thauj lawv cov yas tuaj pais muag rau sab Pha La Vej na, caum caum wb mus thiab os. Hnub no wb yuav mus muag yas na, tso poj niam tav tsheb xwb na. Tso poj niam tav tsheb thauj yas pais muag. Tsis tau na, sib cog nrog peb mus saib peb muag yas seb yuav saib xyuas tas li cas na. Peb tom no na. Wb tuaj txog tom Pha La Vej tom no ces wb xa lawv cov yas tuaj txog ces tuaj txog chaw na, hnub no tuaj muag yas na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, sib caum sib caum nrog peb saib peb muag yas na. Hnub no wb niam txiv thauj lawv cov yas tuaj muag.